Ареестр аҟны еизакхоит ареспублика зегьы аҟынтәи еиҳа аинтерес зҵоу аинвестициақәеи афинанстә цхыраареи зҭаху апроектқәа. Апроект ахықәкы хадақәа ируакуп аинвесторцәеи хаҭалатәи иара убас аҳәынҭқарратәи ахаҿқәеи рыбжьара аимадарақәа рырмариара. Аҳәынҭқарратә инвестициатә агентра асаит хада аҟны аинформациа анылоит, аха иазгәаҭатәуп, иаарышьҭуа аинформациа ишиашоу ангәаҳҭалак ашьҭахь ауп аус адулара ҳаналаго. Уи адагьы иазгәаҭатәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә агентра афинанстә цхыраара шымҩаԥнамго. Ҳара бжьаҟазаҩык иаҳасабала аусутә наҳагӡоит. Уи адагьы ашәҟәынҵа зҽалазырхәыр зҭаху дацәымшәароуп ирацәоу ақьаад аизгара апроцесс. Ҳара ари аусутә ҳарманшәалеит. Ишыжәдыруа еиԥш, абизнес-проектқәа рыҩра аамҭа рацәаны ишәцәагоит, иара убасгьы аԥара. Абас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа дақәымшәарц дызусҭазаалак аинтерес змоу, ҳара ирхианы иҳамоуп анкета, уи даараӡа имариоуп, шәацәымшәароуп. Аинвестициатә проектқәа релектронтә реестр аҟны аобиект аҭагаларазы иаҭахуп абарҭ адокументқәа рынашьҭра: атәылауаҩ шәҟәы, афотосахьа, убасгьы аобиект иаҵанакуа ашәҟәқәа. Анаҩс апроектқәа рыԥшааразы иаҭахуп аҳәынҭқарратә аинвестициатә маҵзура асаит аҭалара. Араҟа иаарттәуп аинвесторцәа рзы аҟәша. Аинвестициатә адгаларақәа рпункт аҟны ауп апроектқәагьы ахьыҟоу. Асаит аҿы макьаназы проектк ауп иҭагало, изларҳәо ала, акымкәа апроектқәа рыхәаԥшразы ишьҭоуп. С нашей стороны, как я уже отметила, мы, чтобы минимизировать какие-либо возникающие в дальнейшем риски, поэтому запрашиваем документы, которые могут подтвердить, что человек является собственником, например, объекта какого-то, либо у него есть право аренды на участок. То есть, чтобы в дальнейшем не было такого, что человек приходит с проектом, говорит, что это его там территория, но в итоге выясняется, когда начинается реализация проекта, что на данной территории есть ещё помимо него какие-то хозяева, что это неурегулированный вопрос. Поэтому в этой части мы пытаемся на ранней стадии уже снять такие вопросы. Аелектронтә реестр ашьақәгылара ашьҭахь иаанхо авиртуалтә инвестициатә хсаала аиҿкаара ауп. Уаҟа иарбазаауеит ашәҟәы иҭагалоу апроектқәа рлокациа ахьыҟоу. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.